ngasi numidang wairam phongkiba tongan tongan ba Manipuri sifong singdigi amasum thokiba thawdo wathok singdigi maru oibi ipauk sing khongasaraga Manipur Top Channel gi maikedi mayamna thamjagi aduga mayamna su thudu hindona khangnaraba Junaiwun thongamna maki Facebook post thagalakpa warol khara lokhacharakan mayamna thamjagi ahal laman seba phangba miyam gi mateng ngamjaba khara da oirasu mateng tawba haibisina khwaidagi athoiba dharmani haine punsi chupa angamba hotnaba angamba oijagi amasum nungaiba marakta tillagana nungaiba ngaktu oibai ningi anaba marakta leragana anaba ngaktu oibai ningi lairaba marakta sangubada lairaba ngakta oina ningi makhal makhal gi ishorgi lila mayam si aikhoi mioiba ama oina adum yengaga ngamnaba hingnaba tabani haina asumna ibibaga loinana mioi khrada mating pangbagi photo go loinana post thagat pirai amasum maka sathajarak poina topa maruiba pawkhra memna thamjagi memla fukta minasi sanipan ga yankhai gani thoi positive oikhi tara laikhidre samri ga mogdra research tokhi July 1 faw district kudimakta night curfew thamkhre haukiba pung kun ga mari sida mioi lising mangaga samri COVID-19 test tawbada mioi sanipan ga yankhai gani thoi nawna COVID-19 positive oire positivity rate na sada 15.77 oire Health Department ki phangba report ki matung ina hawkiba pung kun ga mari sida COVID-19 laisana maram oiduna mioi tara laikhidre nauna positive oiraglabasing asi tharaga apun ma confirm case lising humdraga taruka subnagi kuntraga nthai sukhrei ngasi Manipur lenga ki chief secretary si oiribi state executive committee ki chairman Dr. Rajesh Kumar na thokpa order amagi matungina lainga na mamangda satnaramba curfew adu khara hongdo hongjin tawduna July 1 fawba district punamakta numidang pung 3 tagi ayuk pung 5 fawba sangdokle authorized tawraba computer amadi mobile gi service center singi oina grocery dukan singna lonba numit ki ayuk pung 10 dagi nungtil pung 2 fawba thong hangba yagane adubo thong hangba gi ayaba si covid vaccination da khumang chokshilakpagi matung ingani mana masing yonba sing amadi grocery dukan gi oina hana lepkiba matam July saisat taragani thoi taragama taragani pangi ayuki pung 3 tagi 10 fawba phamba yagani thokiba order asi mapung fana Satna hananaba mari lenaba DC amadi SP singna mathau taba thabak lokhalagani so hairi atopa maru ebe headlines khara Manipur vaccine gi award pal heloi CM yum da sangduna faksana test tab horagani anabagi sebari amata covid care center amadi hospital singda sanghalaroi laingak na senabaga loinana sana thanaba punama puthoragani so hairi amaromda naga political issue gi matangda ahanba core committee gi meeting pangthoktuna wari manga lokre Nagaland State handak CM kiba parliamentary core committee na hanboina naga political issue gi matang na khana naina bagi tharam amang asi Dimapur da leba rhododendron hall pangthokiba ga loina toan ro ware manga amasu lokre hari ngasi gi mi phamadu core committee si gi member secretary su odiba planning and coordination land revenue and parliamentary affairs ki minister Naiba Tronuna share loudna pangtoki mi phamadu Nagaland gi chief minister nephew Rio amadi opposition leaders odiba TR Jeliang su saruyaki mi phamaduna tuan ware mangaloki ware singa dudi Indo Naga political dialogue ta yauriba party khudingmakna oithokpa yaba lambi romda sanction minaduna amana amabu ikai khumnaba unaduna yariba makai athuba matamda waroisin purakpa ngamna bo honaba Nagagi political group khudimagna amata oina khusamnana sangsinminaba aman amagi mayokta leinaduna maru oina public speech amadi media aran paujel pibana ingta papurakpada akaiba pibada natana political solution purakna ba honabada ayet pa oiba maramna political group singna punna sangsinminagadabani amadi apunba amata oiba ngamnaba miyamgi wasu tagadabani Searching civil society amadi NGO singna lawriba thaudang kayabu core committee na thagatpa phungdokladuna CSO sing mass based organization sing amadi travel ho na lawriba thaudang makhata na lawduna amatu oina sangsin minaduna athubada political solution ama purakpa ngamna bo hona minaba parliament gi member ani yauna parliamentary committee on naga political issue amadi care committee gi member punamangna amatu oina manaba banner amagi makhada Sangsin minaduna political party khudimaki election manifesto da elected members singna satnaba yaraba waroisin lakpada saugotnaba sem saduna lainaba yawba aduga naga
negotiating group singna amat oina sanction minaduna khienaba thamdana amat oiba solution amadi amat oiba agreement oihanaba parliamentary committee on naga political issue gi maikedi ki core committee na appeal tokhi atopa paw khara namu pung khara gi khongchata july 12 da union minister Nitin Gadkari imphal da laktuna makruthong sangaram gadauri kumza ing lisingani ga 13 ta urep uyum tamduna saba haurakhiba Imphal Jiribam Lambi ki yamna maruoiba thong ama oiriba makru thong lakliba July 6 da Road Transport and Highway gi Union Minister Nitin Gadkari na Manipur da laktuna sangaram gadauri hainasu ngasi phongkiba pausising da phonari atopa pawamana GMT da komthokpagi maram leite PWG Marxist Center Grow Manipur team GMT gi athingba phibam amata da komthoknabagi maram leite haina People War Group PWG Marxist Center gi sirolaman hairi lup asigi Central Media Coordinator gi Secretary Comrade Lenin Maiting na thadorokpa sirol asina hai masagi maral yazabagi mahut miyoi khuyok kharabu sungoi oina sijinaduna laipak miyamna utchaibagi thawong asing basumba tawba migi thawong nate aikhoigi iramda masida masing thingamdraba masagi khanba Pamlaga setanaba pamba miyoi masing nomogi hengalakli haibisi GMT gi huranba makok pukram Michael mahaki imung manung amadi maki masumza dun hingliba kharasina lengdraba khudamni P Michael na aranba tawkhidi lairababu yokhatpa pamjba misa amani haina social media ra koilaw lawribasina lairababu yokhatpa pamjba misak amani haibigi khudam oigadawribara haina hangladuna mapan thongda laikai da leiba club ama ani da sel khara donation tawba anaba mi ama ani da sel khara piduna miyam gi mitta utsairaga lairaba singidama khanba malhanbaduna Michael gi tasengba nungda leiriba wakhalon adudi maki tungilibasing aduna khangma ngamlabara haina so hanglakli Haujik GMT na tarokliba thawong amadi ulakliba kaya sing asina GMT gi mathakta thamliba athingba handokani haina maki tungilibasing amadi P Michael na khanjaragasu communist based organization ama oiriba loop asinadi nokningba phawba loinena thamliba athingba hena kansinabagi thawong amani haina lawi GMT gi athingba phibam amata da komthoknabagi maram laite GMT hairiba Borgiers kanglubasi counter revolutionary element singi manungda amasuni haina lawbada toina laloi masigi lengdraba khudam sing hairagari Michael amadi maki imung manungna surrender singa tathok tasin taunaba hairiba surrender sing asida Michael sahanduna lupta paw fogalaga luploi sing phananaba mari makhong thiba loinena hairiba director sing asiga punna satminaduna makhoibu ngakpi senbinabagidama CLP bani hairi hena sufungdorakli State sigi wang rathopa pawma hairagadi Uttar Pradesh ta highly transmissible oiba kapa variant case ani thingnare COVID-19 gi variant singi manungda highly transmissible variants oiriba kapa variants case ani asi Uttar Pradesh ta thingnare haina Uttar Pradesh lengana lakthokre agency gi pawna hai case asi genome sequencing gi khuthangla sample sing test tobuda khanglakhibani delta plus variant ki oina haujuk phawbada State asida puna case samagatare thengnare hainasu Uttar Pradesh ki Chief Minister Yogi Adityanath na phongdokre magna phongdokhibada state asida thengnariba variant case animak anauba natte state asida genome sequencing gi facility hengat hanana bo hotnari haikena su phongdorakli Pausulu silakpoin atopa aten ma paw khara hairagadi drain semba thingjinkhre Thawal Kyam Siphai Babu Bazar gi akoibada leiba laikai miyam na amadi club ki Miyoi singna ngasi Babu Bazar phawduna satliba National Highway 102 asigi nagyeta suriba drain semagi thaba asi miyamda awaba pigadaba mawongda semba mawongni haiduna thabak suba thingjinkhre National Highway asigi nagyeta nauna semgalakliba drain asi miyamgi yengbiduna drain adugi nakal miyamgi ising punaba pipe asi phumbinaba haina DC Thawbal feedback GR Inframadi NHIDCL gi marueba official singa yanakraba matung hauzik miyamda ising pigadariba paibadu sorok amadi drain gi marakta oina phumduna thabak suba horakpadagi miyamna drain sembadu thingjinkhibani suhari drain amadi sorok ani gi marakta ising gi pipe aduna laikhrabadi miyamna karamna magi yumda ising gi pipe tingba yagadoribano haina hangladuna mari leinabasingna Yanakiba mawong aduda adumak sembinaba sinbiyu haina
लेकाई म्याम अमदी क्याम सिपाई सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन KSSWO की मखीदी फोंदोरक्ली लोसिलकपोइन स्टेट की वांगबद थोप पाव खरा US दा था मंगा दा ngairiba angang tumlingay da una nange tawkhre US दा था मंगा खक ngairiba angang ama tumlingay da u amana nan khairam ga dawba khajik ta ngai ki haidi amasum camera da phangba video ama ulakpada yamna hauba makhol ama ta khraba hek matung da angang adugi manakta akai athoi maset makai khara tasin ui madudagi angang du ka pahokhi mama mapana haibada angang dudi asoi angam yaudre adubo yumdugi saru kharadi thaudok tu da akai atoi nangkhi haina su phungdorakli atop pawamana sada thokpa infection amana covid origin gi left leg theory thugai ba study amana thengnare scientist kun henbigi khongbu amana sada thokpa infection amana novel coronavirus haubugi yam naknaba maram sing phangkhre haina Bloomberg na report tawri scientist sing nai paper asida novel coronavirus ki epidemiological history asi animal market amadagi sandurak libani haibasini Edward Holmes and Rambot amasum atopa researcher taraga mapan iba the science behind the genesis of the novel coronavirus paper asibu amuk hana yengladuna novel coronavirus ki genetic signature asigi epidemiology amasum research asi Wuhan thokibani suhari Nobel Prize winner Peter Doherty amasum Wellcome Trust director Jeremy Farrer yauna novel coronavirus asi laboratory dagi haura I haibisi yakidabani amasum makhoina hai Thajanariba virus asi coronavirus amasum atopa lethal infection khudamoina Ebola singasi biosafety lab yamna leiba city singda detect tawkhre haibisini Sun Yat-sen University amasum Guangzhou University gi aiba singna hai lab theory asi masing yamlaba amasum hanjillaba wildlife threat ka sangdamnabada suksan sanadre amasum yoiba amasum sa singa hanjina soknabadagi oirakhibani epidemiological data da base tawduna Wuhan gi seafood amasum produce market ngalingai SARS-CoV-2 infection gi epicenter oirami haina researchers singna phongdoragli haina pausna makhatana palli duga hojikoina di matang sa lusinjrage duga pathok sagi bilsur ki plan ki biar sunga pigini anawi pausing derege update pizraki mem ngai mina sen thank you